Good evening, Itu Akashvani Kohima. Samlaga khobar puriasim kungnongla. Pohila headlines. National COVID recovery rate to 95.64% bhal hui ase. Union Health Ministry ba koisi COVID-19 vaccine loboli online registration aro somoy nabungja kodi appointment karone booking do pre-registration koriboli mandatory nohoy. Parliamentary Standing Committee ba Twitter logodi noton IT rules kandi kothabata koriboli matisi aro NATO leaders ba China do hutai security challenge ta hisabi janai dise. Bishi states kan ba lockdown Guadam khan halka guri thakia somoy ami khan laga listeners logodi surakshit guarantee dhila na koribole advice di ase kilimane COVID-19 pandemic pra ami khan laga government khatra thakia ase bishi zaruri na hoile bahar na jabi aro charta asan Guadam khan narukhi kena mani bole di face mask pindi bole social distancing karni 6 feet dur rakhi bole hat aro muk laga sap sapati dur kar rakhi bole aro vaccine lobole lage covid logo jura jankari aro guidance National Helpline Numbers can 011-2397-8046 or 1075 or State Helpline Numbers can 70055-39653 or 1800-345-0019 contact koriboli paribo. Itia pura khabar. Union Sarkar bra koise ki India bra active case load or noton cases ti bishi komti hua register kuri ase edu hua bra desh ti recovery rate narukhi kena bhal hui ase aro desh ti edu bra 95.64% punjise nai delhi di aji khobor manokan logoti kotha kore Joint Secretary Health or Family Welfare Ministry Love Agarwal bra koisi desh bra me mohena 7 tarik ti sobse bishi di 4 lakh opor cases register kurisi aro edu basuri cases to desh ti narukhi kena komti hoi jai ase tar bra koisi ke hutai din cases ti sobse bishi khobor kure basuri cases ti komti komse kom 85% komti register kori ase tahi koise ke India de joa 24 khanda de 60000 upon noton cases register korisi jonto 75 din pasodi sobsi komti thaki ase Agarwal bra koise ke desh ti active cases ti bishi komti hoi joa do khobor korise aro etia desh ti 9 lakh over active cases kan thaki ase Nagaland aji COVID-19 laga 101 noton cases kan khobor korise aro 322 wapas bhalwa logodi COVID-19 logo juria 3 jon mori jaise confirmed cases pura do 23850 barhai jaise wapas bhalwa cases laga ginti to bhi 19753 di barhai jai kena recovery rate to 82.80% thakiasi aro covid pa mori jwa pura ginti to 445 hoise state laga active cases to etia 2972 thakiase Center bra India dakte states or union territories logode 26 crore 69 lakh upper vaccine doses to dise vaccine do center laga free of cost channel aro direct state procurement category bra dise health ministry ba koise ke 1 crore 5 lakh upper covid vaccine doses kan to India bhi states aro UTs logode administer koriboli rakhi thaki ase ministry ba koise ke 47 lakh 43000 upper vaccine doses to dibole ase aro states aro union territories bra ahia 3 February etu pai jabole ase Union Health or Family Welfare Ministry ba koise ke vaccination karone pre-registration to online registration aro appointments to somoy nabungja kodi booking koria to COVID-19 vaccine loboli karone mandatory nohoy itu bra koise umar 18 aro upor khan sopra sobsi osorot vaccination center jonti on-site registration korigena vaccination diasi itu dijai kena sitha loboli paribo Health Ministry ba koise ke 28 crore 36 lakh beneficiaries khan co-20 register korea bra 16 crore 45 lakh beneficiaries kani on-site mode par register korise eto bra koise ke 19 crore 84 lakh doses ti kam se kam 80% vaccine doses to on-site aro walk-in vaccination bra administer korise health ministry ba koise ke facilitators kan health workers aro ashas kan bra bhi rural jaga kan aro urban slums ti thakia beneficiaries kan mobilize korigena sobsi osorot vaccination center de vaccine kan dise assisted registration karni facility do 1075 helpline di cholai rakhi ase apni khan Akashvani Kohima ra dia khobor honi ase apni khan bra ko ami khan laga YouTube channel AIR News Kohima bra edu news bulletin honi boli paribo
Parliamentary Standing Committee on Information Technology bra micro-blogging platform Twitter laka representative lokoti ahi theke sukolbar tai khan laka samni di ahi boli onarat korise manokhan laka hak bajai rakhia aro social aro online news media platforms kan niyom nohor rasta pra cholai thakia rokhai di boli Twitter laka representative laka bhavna khan tu committee bra honi bole ase committee members bra ko digital space di maiki khan security laka subject di bi special dorkar du rakhi di bole ase Ajidu World Elder Abuse Awareness Din manai ase. Idu salaka theme do access to justice hisab rakhi ase. Niyai loabra buraburi khanbra nichur laga human rights pura chulabuli takoti ase. United Nations pra kwesi ki buraburi jon khanbra hinsa abuse aro surakshit na thakya obostha pa khanbra niyai papuli na paria bishi dokan pai ase. Idu di accessibility, affordability ঘর বহে বলি না থাকিয়া জুডিশিয়াল প্রসেস সি বেশি দেরি কৰি দিয়া আৰু ৰখাই দিয়া ডিজিটাইজেশন কালচারাল নর্মস জেন্ডার বায়াস হিংসা আৰু ঘিন কৰিয়া লগা দোকান আৰু পলিসি নর্মস আৰু প্র্যাকটিসেস দি বৰাবৰি লগা হাক কবজা কৰিয়া ইস্যুস কান মিলাই কিনে থাকি আছে এইটো ব্ৰা কৈছে কি এইটো সাল লগা থিম ব্ৰা বৰাবৰি জন কান ব্ৰা মোটব ইয়ানি এডভাইস লাগি আছে তাই কান লগা দৰকাৰ কান পুৰা সামনা কৰি দিবলি দি ইয়াত কৰি দি আছে NATO leaders pra China to hota security dokikta hisab asibili janaise aru koise global jorede komjor kori dibole Chinese pra kam kori ase Brazil sti ekta summit statement di NATO leaders pra koise ke China laga goals aru dikhai dia hisab di kanon bra cholai thake international jury aru alliance security logo juria jaga khandi systematic challenge to di ase tai khan bra Beijing logoti etulaka international commitment thik rakhi kana international system di zimidar ba kam kuri boli to matise NATO chief Jens Stoltenberg pra China to NATO logoti military or technological terms si samni ahya sibili khabar dar dise kin to type ra kosi ke alliance pra China logoti ekta noton cold war kori boli icha nai North Atlantic Treaty Organization NATO do European or North America desh kan laga alliance asi jon to World War II pasodi Russian laga hamla khilapi ekta bachab rakhia hisabi ido banai dise MLA aru chairman DPDP Kifri thi yangsiu sangtambra manokan lokodi COVID-19 vaccine laga galti jankari di biswas na koriboli aru tai khan lokodi vaccine loboli mon uthai dise Kifri district nichi pungrodi aji time official jaigina administration medical team frontline workers public leaders aru NGOs kan lokodi meeting rakhya somoy etu koise yang siubra ko joma kori thakya kan lokodi manukan lokodi janoni dikena vaccine laga dorkar khobor por haidi bolibi matise MLA bra PPE kits layer mask aru 100 bags chawal do hotai hajira kam kuriya khan lockdown pa doktia khan lokodi donate kori dise yang siubra ko tai laga initiative di rasta repair kuriya kam to bi pungro bra mimi likhamro ami kyoro Mutan Kung Mimi, Longchiri, Longkimvong, Zerivong, Khonsa, Salomi aru Lothar logo juria de dubi sai jaise. Deputy Commissioner Dimapur Raji Santara Rajamba Dimapur District di lockdown pra dukwa hutai hajira kam korea aru laborers lokodi dorkar khwalo laga relief package bhag korea du aji lakho kori dise officials pra koisi ke district di beneficiaries kan sob milai kena 7000 households list kori dise relief package di chawal dal kholar mustard oil chini nimuk chapata kosol aru kapra dhola boli sabun masala packet Piaj, garlic, aru chili powder kan milai kina thaki ase. Aru World Giving Index 2021 report prakwese ki India do 14th most charitable money dukhi khan lokodi sobse bishi mudob dia 14th wala desh ase. COVID-19 pandemic pra pura dunia di mudob dia niyam do dikhai dise. Charities Aid Foundations pra release kuri dia edu sal survey ba dikhai dia do lockdown bra mudob di boli monothai dise. India do India dunia di top 20 most generous desh sabi thaki ase. Edu do 10 sal global rank laga 82 bra uthi jaise. Australia aru New Zealand jondi pandemic laga pohela wave hoboli olop hapta akodi juli jua survey kuria di tai khan laga 10 ta ucha ranking di rakhi ase. Pura dunia di communities pra milai kena nichor deshwasio lokodi pandemic somoy di mudob di kena sal 2009 pra thakia di sobse bishi anjan manokhan lokot mudob dia gindi di thakia ase. Khobor se este ako headlines dubara janai di ase.
National COVID recovery rate to 95.64% bhal hoi ase. Union Health Ministry ba koise ki COVID-19 vaccine loboli online registration aru somoy nabong jakoti appointment karone booking do pre-registration koriboli mandatory nohoy. Parliamentary Standing Committee bra Twitter logoti notun IT rules kanti kothabata koriboli matisi aru NATO leaders bra China to hotai security challenge ikta ase bili janaise. Aru ajira jilaga Nagamis khobor imande ses kore ase. Good night.